Tässä mä käyn sen metsäkoulussa katsomassa onkin. Torihan tää on tosi kauka. Mitä
14. Hello. Aspetta. Pelkästään niin. Ja no, sipsiä, ei sipsiä, vaan lastulaisia. On tässä ainakin nyt kuvaa, että did you have big chips? A big chip? Good. Then? How much is the chip? Currywurst with the chips. For 50. €8. No, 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 no. Okay. Okay. Okay, two times. Two times. Two baked fries and two curry sauces. Yeah, French fries and curry sauce. One French fries, one curry sauce. Yes or no? For both, it's two times. It's €16. Look at here, man. You want a curry sausage with fries, yeah? Yes. It's 650. 650. Yeah, the bag price is €4.50 and plus €2.50. I think that's only the small one. Small one. €6.50. I think small too. Okay. Two? Yes. €13. Thank you. What do you want on fries, ketchup or mayonnaise? I'll take ketchup, please. What? Ketchup. Have a seat, please. That takes time, yeah? 3 minutes. Okay. What was this? What's up? Hey. Ei yhtään. Siinä on tosiaan sun kaupungissa vieressä sitten. Ja nimittäin 3 euroa juotava täällä. Et oo mitään kertaa mukaan. No joo. No, oli muuten halpaa, että se on ollut halpaa. Se on ollut halpaa.